wabarakatuh. Hari ini saya berada di samping rumah kakek saya. Perlu kita lihat sendiri, Alhamdulillah ini adalah rezeki yang diberikan Allah SWT, yang dimana beberapa hari yang lalu sampai sekarang air ini tanpa menggunakan mesinnya mengalir dengan sendirinya. Ya, perlu kita lihat air ini sangat jernih guys. Alhamdulillah, inilah kenikmatan yang diberikan Allah SWT. Ini tanpa menggunakan mesin.